Tapi lah 100 tahun manyandang mayik, Pak. Coba bayangkan hukuman Allah di dunia baru tu, ah. Itu nanti masuak narako lo lai. Ya kan, di dunia sudah dibikin susah. Apalagi masuk neraka, kecek Kabil, "Oh, celaka aku. Mengapa aku tidak mampu membuat seperti burung gagak ini, sehingga aku dapat menguburkan mayat saudaraku ini?" Maka jadi dialah termasuk orang yang menyesal sampai dia meninggal. Itulah kisahnya. Jadi jangan ditiru Kabil, tirulah Habil. Apanya yang ditiru? Ikhlasnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kota Dumai angek udaro, kaduri batanam siriah. Apo tandonyo Buya alah tuo, kapalo lah botak, jangguik lah putiah. Goreng ayam restoran Sinjai, rancak jambatan Suramadu. Dek jadwal lai sasuai, malam kini kito batamu. Amin, ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya khaira khalqillah. Dengan bersyukur kepada Allah dan berselawat kepada Nabi, semoga kita dipertemukan oleh Allah dengan Nabi itu di dalam surga Firdaus. Amin, ya rabbal alamin. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid An-Nur, Kecamatan Dumai Timur, Kota Dumai. Yang kita hormati seluruh Bapak pengurus masjid yang bergabung dengan jamaah Masjid An-Nur pada malam ini. Kita semuanya bersilaturahmi, datang mendatangi, karena ndak mungkin semua masjid dengan jadwal yang terbatas saya dapat berkunjung ke sini. Tapi mungkin juga masa yang akan datang, kalau pengurus masjid di Dumai ini mau meniru pengurus masjid gabungan wirid di Pakanbaru, itu bisa kita sekali pergi itu 6 hari dan bisa wirid 27 kali. Ada subuh, ada zuhur, ada magrib, ada sudah isya. Jadi, ciek dikanak, duo jadi, ampek takakok, limo sudah. Bak jangguik pulang ka daguak, basi baiak diringgiti, nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Pucuak dicinto ulam tibo, sumua dikali aia datang, pacar dicari bini dapek. Ah, kira-kira begitu gambarnya, kalau ada koordinasi antara pengurus masjid. Nan ambo caliak indak, nan lain tu aniang-aniang sajo. Beko ustaz tu lah tibo siko, ko mintak, ko mintak, ko mintak. Ni mah bisa ustaz tu ustaz viral. Ya kan? Nyo ndak ka dumai ke supai do, banyak nagari nan nyo turuik. Nah, maka untuk yang akan datang, kita susun terjadwal seperti itu. Kalau ambo lai iduik juo, kalau ndak ado datang ka Riau ko, tando lah mati. Yang kita hormati Bapak anggota DPRD Kota Dumai, Bapak Lurah, Bapak RW, dan Bapak RT, seluruh kita yang hadir ini, kaum muslimin dan muslimat, ada mungkin yang dari utara, ada yang dari Sumatera Barat, ada orang Melayu, dan ada orang-orang Minang yang tinggal di Kota Dumai ini. Satu-satunya tadi sudah bertemu dengan saya, beliau yang telah berusia 86 tahun, satu kecamatan dengan saya. Baliau di Padang Tarok, ambo di Aia Tabik Baso, kecamatannyo samo. Lah 86 tahun, iduik juo lai. Alhamdulillah. Kita syukuri, mudah-mudahan beliau selalu diberi kesehatan oleh Allah. Amin. Ba mangko baitu kecek ustaz, ustaz. Kawan ambo samo pensiun, Pak. Lah banyak maningga. Itu di ma diketahui, di HP ko. Iya kan? Tapi beliau 86 tahun, pikirannya sehat, iya kan? Dan dia belum pelupa, cuma tatap urang lah gaek ko ado se nan kurang. Ah, tu. Talingo lah pakak. Ini bapak-bapak. Jadi pendengaran beliau kurang. Manga beliau, ambo sajak ketek, Pak, talingo nan kida ko lah pakak. Karano cacat. Ah, cacatnyo ndak samparono. Talingo kanan gak gadang, nan kida ketek, lubangnyo sampik, pandangaran kurang. Anak ambo ko nyo babisiak-bisiak jo sabalah kida tu. Ndak tadangan. Kok ka mangecek, duduak sabalah suok, ko urang gaek ko pakak kecek. Ya kan? Ha, tu. Ya kan? Jadi kita ini semuanya sudah berkekurangan. Ambo lah banyak nan kurang. Partamo, bini lah mati. Ya kan? Ka diganti badan lah layu. Ya kan? Nan kaduo, tanago lah mulai lah lamah. Kutiko kini pensiun jauah keteknyo dari gaji dulu. Gaji kutiko karajo tarakhir ka pensiun tu 8 juta. Lah pensiun 1.400.000. Ha, bara susuiknyo tu, Pak. Ya, mako ambo lansuang bagabuang jo PDIP. Ndak Partai Mbak Mega doh. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, itulah nasib urang pensiun. Nah, ini Bapak. Tapi para jamaah, dulu nan malang dari ambo tu urang pensiun. Ha, baitu pensiun nyo usia dek bini. Iko ayam ang ndak batalua, ka dolai barangkek lah. Ha, kama ka dibawo badan. Namun semuanya, apa yang kita alami, kita tetap bersyukur. Ambo sampai kini nan ambo syukuri kesehatan. Satiok ambo makan nyo bawo dek urang ko, lai ndak ado nan bapantang, Buya, cek. Di ambo pantang nampak sajo. Ba, ndak ado dilarang lah doh dek dokter. Cuma awak se magaknyo. Tadi baliau tanyo, ka dibuek teh talua, Buya, ndak usah lai. Malam kapatang di Kelurahan Purnama lah minum teh talua anso. Duo taluanyo tu. Ya kan? Ah, tadi pagi makan lontong jo nasi goreng lado kulabu di kadai urang Magek. Teh talua pulo, tibo di hotel, talua satangah masak lo tigo. Ba mangko ambo ambiak se tigo, karano tu lah tamasuak sewa hotel. Rugi awak kalau saketek diambiak. Alhamdulillah. Sampai malam ini, kalau ditanya, saya sehat wal afiat. Tapi bisa ndak kita yang sehat wal afiat ini, kalau Allah berkehendak, tiba-tiba kita meninggal sambia duduak ko? Bisa ndak? Jadi, maka kita harus siap terus dengan amal saleh. Karena meninggal ndak bisa diprediksi. Kalau kito lah maningga, Pak, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan. Tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Sasayang-sayang suami ka awak, awak maningga lah takubua tu, amuah ndak nyo mambuek pondok-pondok ketek di kubua tu, nyo unian awak agak sapakan, lai amuah? Eh, ndak. Malah 6 ari sudah maningga, nyo nikah baliak. Jadi, yang sebenar-benar sayang kepada kita itu siapa? Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah dan Penyayang. Sayang suami sementara, sayang istri pun sementara. Ya kan? Ado ndak suami istri nan carai iduik? Ado, baitu, sayang lah abih. Mangko carai. Nan padusi tu nyo cari lo laki ciek lai, jadi lai nyo induak puyuah balaki panjang lai. Nah, laki-laki nyo cari lo bini ciek lai, jadilah nyo apak ayam, ado ayam batino jo gareseh sadonyo. Apakah salah kita menambah istri? Tidak. Tapi semuanya menurut aturan. Nah, nan ambo hormati, niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan, nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Semoga niniak mamak kami, baiak urang suku Melayu maupun suku Minang, suku dari utara, diberi kesehatan oleh Allah untuk membimbing anak kemanakan. Nan kami muliakan pagawai sarak, alim ulama. Nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Semoga ulama kami, tuan guru kami, kiai kami, semuanya hendaknya sehat walafiat. Amin. Kemudian yang kami muliakan, ibu-ibu kami. Kalau ibu-ibu yang suaminya masih dinas di kepolisian, maka ibu-ibu itu disebut ibu-ibu Bhayangkari atau Bhayangkara? Bhayangkari. Ibu-ibu yang suaminya masih ASN, alun pensiun, tu disebut Dharma Wanita dan PKK. Kemudian ibu-ibu yang berpakaian lengkap, dengan seragam putih dan biru, itu ibu-ibu BKMT. Ada ibu-ibu baju kurungnya bermerek Aisyiyah Muhammadiyah, itu ibu-ibu orang organisasi Muhammadiyah. Kalau ado ibu-ibu sarawa lepis sampik, cabiak di lutuik, baju kausnyo sampik, salendangnyo lilikan di lihia, inyo pakai buku jo pena ciek, turun naiak rumah, itu ibu-ibu kapalo julo-julo. Kesemuanya kita sebut bundo kanduang. A ba mangko bundo kanduang namonyo, Buya? Karano inyo nan manganduang. Ha. Pak Presiden kito, Pak Jokowi, sia nan manganduang inyo? Ibu-ibu. Iya kan? Kemudian siapa saja pejabat, ustad, buya, dia pernah tidur di dalam rahim perempuan selama 9 bulan 10 hari. Maka, wahai laki-laki, perempuan itu ibumu, perempuan itu sebagian istrimu, perempuan itu saudarimu. Maka dia disebut di Minangkabau, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh ditanak, kanyanglah urang sadumainyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Mudah-mudahan ibu-ibu ko kasadonyo dipanjangan umua dek Allah. Kutiko ambo mambaco salam tadi, ado ndak ibu-ibu nan tak manjawab? Lai manjawab sadonyo. Nan tak manjawab, ambo pantuni ciek yo. Buruang balam tabangnyo malam, tabang malamnyo tabang tinggi. Ibu-ibu nan tak manjawek salam, kito niekan lakinyo babini ciek lai. Lai manjawek salam sado tadi? Alhamdulillah. Ya kan? Ba mangko galak, Pak. Ambo tadi, bapak-bapak, ibu-ibu, mandapek pasan dari Pak Pangurus. Karano sudah hari rayo Fitir, itu hari rayo korban. Jadi, tolong ulang-ulang pangajian korban ko, Ustaz. Sabab ado jamaah ko nyo manarimo dagiang se nan namuah je. Alun sudah dagiang ko dicancangnyo, alah lah bantuak samuik tapangkua mambawo kupon di lua tu je. Bakorban ndak sato je. Marokan dagiang satiok tahun je. Kiro-kiro yo ado jamaah cak itu. Jadi ambo ingin manyampaian untuk memotivasi kita agar ikut berkorban. Tolok ukurnya apa? Rata-rata kita sekarang, Pak, ba-Android. Jujur, bara Apak mambali paket sabulan? Bara satahun, walaupun dapek paket promo. Setahun banyak juga biayanya. Labiah-labiah nan parokok, abih Samsu duo bungkuih sahari. Batambah lo jo Sampoerna. Iya kan? Bara pitihnyo satahun. Bakorban ndak sato, nyo karate Pak di malaikat, ndak picayolah. Lai tadanga dek Apak tu. Bali paket sakian satahun. Marokok antah bara bungkuih abih sahari. Bakorban ndak sato, kama pai pangana. Ya kan? Ini yang ingin saya ingat-ingatkan. Kenapa? Karena korban ini umurnya sudah beribu tahun. Ndak ba baulang kaji tu. Sabananyo di video lah ado ko, tapi mungkin ndak sadonyo awak alun mandanga lai. Jadi kini masuak lo ka video baliak. Mudah-mudahan kito nan alun mandanga, kini lansuang mandanga, mancaliak ustad tu di muko ibu bana. Kalau di apo, di HP, kan fotonyo tu nyo. Iya kan? Nah, kini nampak nah ustad tu. Jo talingo ketek sabalahnyo nampak. Ustad tu pakak, ibu lah tahu. Jadi, bisuak kalau ado nan ka maota jo ambo, duduak sabalah suok, jan sabalah kida. Iya kan? Karano talingo kida ko ndak mandanga, di baso namonyo dituriak. A namonyo? Dituriak. Kalau pakak badak tu pura-pura pakak, Pak. Nyo ndak pakak doh. Kalau pitihnyo kecek urang tadanga dinyo. Tapi kalau karajo, hanyo bantuak ndak acuah sajo. Atau pakak badak. Ha, nan ambo ko sabana pakak talingo sabalah kida. Jadi sudah beribu tahun korban itu, Pak Ustaz? Benar. Semenjak siapa? Semenjak Nabi dan Rasul pertama. Siapa Nabi dan Rasul pertama yang diceritakan Allah dalam Quran? Nabi Adam. Siti Hawa sia bakonyo? Lai ado? Indak juo. Ado amaknyo? Indak. Papanyo? Indak. Dari a Siti Hawa tu? Ruponyo dek Allah, kutiko Nabi Adam ko lah diciptakan, Pak, nampak dinyo buruang marpati bapacaran. Ya kan? Buruang marpati bapacaran lah mancaliak. Ndak, nyo sanduak-sanduak di nan jantan tu sayoknyo tu. Atau bantino ko bunyi, kor, kor, kor. Ah, lai lamo pacaran tu talua. Tungko tambah banyak buruang marpati. Sadang marpati lai babini. Ko kalian lah umua 40 ado jo nan tak babini. Ha. Ya Allah, kalau saya berdua pula seperti merpati ini, alangkah bahagianya hidup yang risi ini, ya Allah. Itu dalam hati. Allah tahu ndak yang dibicarakan dalam hati? Tahu. Adam, picingkan matamu. Nyo piciangan matonyo dek Nabi Adam, tangilu tulang rusuaknyo sabalah kida. Adam, bukalah matamu. Mata dibuka, lah ado sapadusi rancak duduak sabalah kida. Rambuiknyo panjang mayang taurai, iduangnyo co dasun tungga, bibia tipih asam sauleh, gigi putiah co bintang timua, daguaknyo labah tagantuang. Lansuang nyo pacik dek Nabi Adam, "Jangan, kamu belum nikah." Jadi, Bapak Ibu, kemudian nikah Nabi Adam, baranaklah nyo 41 urang. Baranaknyo 41, satiok lahia kamba. Iya kan? Lah gadang anak ko dicaliak, roman lah sadang dipandang, tubuah lah patuik, lah patuik nyo basuami, ditanyo dek Nabi Adam ka Allah, "Sia nan ka suami anak ambo ko? Nan laki-laki sia ka bininyo, ya Allah? Urang lain ndak ado." Kata Allah, "Karena begitu kejadiannya baru sampai sekarang, engkau nikahkan anakmu itu sama anakmu. Tapi ndak boleh yang sama lahir." Jadi anak beliau nan tuo namonyo Kabil, adiak kambanyo Aklima. Anak nan kaduo lahia namonyo Habil. Pasangannyo kamba padusi namonyo Labudda. Jadi kecek Allah, si Kabil nikahan jo adiak parampuan si Habil, si Habil jo adiak parampuan si Kabil. Lah sasuai. Ibaraik awak kini, tenda lah dipasan, catering lah dipasan, orgen tunggal lah dipasan. Ka bajadi alek ko lai, nyo gaduah dek iblis si Kabil. "Bil, lai baurang-urang ciek mato ang, ciek. Baitu kecek si Kabil, den caliak adiak ang rancak nan samo lahia jo ang tu. Ka nyo tukaan dek ayah ang jo adiak si Habil. Adiak si Habil ko ndak sarancak adiak ang. Kalau ang tarimo paraturan model itu, ndak adil ayah waang. Bantah ayah waang tu. Kata iblis. Jadi yang mulai pertama tergoda dengan iblis itu Nabi Adam. Setelah itu anaknya Kabil. Ah, itulah banyak sudah tu lagi. Ah, begitu hebatnya iblis. Ibu-ibu, bapak-bapak, para jamaah, datanglah si Kabil ko ayahnyo. Ya, kok baitu baa ayah, mambana ayah ka Allah baliak, di ambo adiak ambo se lah. Nan samo lahia jo ambo, inyo nan sapadan jo ambo. Nan bak talam jo tuduang saji, bak kapuran jo saoknyo, sikua ikan sikua kulari, samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matoari, samo bacayo kaduonyo. Jan dipatukaan adiak kami, ayah. Sadangkan murai lai nyo danga dek manusia, Pak. Apo lai anak. Mambanalah Nabi Adam ko ka Allah. Ndak mau anak saya begitu, ya Allah. Bagaimana jalan keluarnya? Jalan keluarnya ada, tapi jalur itu harus dia tempuh. Apa itu? Suruh anakmu itu berkorban. Si Kabil kan lah banyak kabunnyo, kabun sawitnyo, kabun pinangnyo, kabun kalikihnyo. Ah, ambiak dinyo buahnyo tu, korbankan. Si Habil anak engkau kan mamaliaro taranak, ado ruso, ado kijang, ado ayam, ado bebek, ado sapi. Jadi, jenis korban beda ketika itu. Habil seorang petani yang dikorbankan buah-buahan. Habil seorang pemelihara ternak, ternak dikorbankan. Kabil petani buah-buahan. Ah, bagaimana ceritanya? إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق. Sudah engkau bacakah, Muhammad, kisah putra Adam, Kabil dan Habil, ketika saya suruh berkorban? فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. Yang satu korbannya saya terima, yang satu saya tolak. Jadi, ndak diterima korban tu ciek. Ini kita harus hati-hati, Pak. Ini akan berlanjut sampai hari kiamat. Ada orang yang tidak akan diterima korbannya oleh Allah karena tidak ikhlas. Ado urang nan tidak ikhlas korban ko? Ado, Pak. Nyo korban sikua jawi, ah, keceknyo ka panitia, babisiak se. Beko paonyo untuak ambo ciek, ah. Itu ikuanyo ciek, itu untuak sup. Kemudian hatinyo tu untuak ambo kalio. Ah, baru nan lain dibagi-bagi. Itu orang ndak ikhlas tu, Pak. Kalau begitu caranya, sembelih saja sapi itu di rumah, awak se mamakan laki bini baduo, jamua dagiangnyo ka ateh atok, malakik rayo haji nan ka tibo, ndak bi tu. Kurban itu iyo rugi awak, Pak. Namonyo se korban kebanjiran kemarin di Sumatera Barat, berapa ruginya orang? Bapak Ibu kaum muslimin, para jemaah, disuruh bakorban. Jadi si Habil nyo ikhlas. Nyo cari jawi nan rancak. Ah, batanyo ambo ka ibu-ibu ciek, jan lalok ndak? A bedanyo anak gadih rancak jo jawi rancak? A beda? Kalau anak gadih rancak, itu iduangnyo co dasun tungga. Bibia tipih asam sauleh, mukonyo pauah di layang. Kalau nyo minum aia putiah ko, nampak mailia siko. Lehernya jenjang. Daguaknyo labah tagantuang, tumiknyo co talua buruang. Kaum muslimin, Korban yang diletakkan tadi bukan disembelih, tapi diletakkan di ateh bukik. Si Habil karena dia ikhlas, fatuqubbila min ahadihima, diterima korbannya. Si Kabil karano marokan nikah jo si Aklimah, itu niatnyo, Pak. Ambo bakorban supayo dapek nikah jo si Aklimah, ndak karano Allah tu. Nyo tulak dek Allah, ndak ditarimo. Mangko kecewalah si Kabil. Dalam kecewa tu nyo tamanuang. Urang kalau tamanuang ndak maingek Allah, nan tibo syaitan. Jadi manuang ko ado tigo, Pak. Kalau ado nampak dek Apak urang bamanuang itu, ah. Ah, tu manuang takantuak lah. Ah, kalau ado urang tamanuang itu, ah, kosong se pandangannyo. Ah, itu lah dalam 40 hari tu mah. Ndak lamo tu. Ya kan? Ado urang manuang. Nyo manuang nyo, tapi wajahnyo cerah, ya kan? Tu manuang sadang zikir. Jadi si Kabil ko manuang putuih aso, datang iblis. "Bil, baa kaba?" Iyolah singkek pandang ka dunia. Korban ambo ndak ditarimo doh, tu gagal ambo nikah jo si Aklimah. Ah, jan banyak na manuang, bunuah se adiak ang tu. Kalau lah mati nyo ko, kan ndak ado lawan ang doh. Si Kabil ini langsung disampaikannya kepada adiknya ini. Apa katanya? Iya kan? Katanya kepada adiknya, "Qala la aqtulannaka." Korban ambo ndak ditarimo, tasabok dek waang, kini waang den bunuah. Apa jawab adiknya? Karena adiknya bertakwa. "Indak," kecek Uda, "ambo ndak batangan." Ndak itu ceknyo. "Innama yataqabbalullahu minal muttaqin." Uda, niaik Uda bakorban patang, ah. Ambo ndak manuduah doh, mungkin niaik Uda tu untuak mandapekkan ka Aklimah, ndak karano Allah. Sedangkan korban yang diterima korban orang takwa. Tapi kok kareh hati kakak ka mambunuah ambo, "La in basatta ilayya yadaka litaqtulani." Kalau kakak mengulurkan tangan, mengepal tinju untuk membunuh saya, "Ma ana bibasiti yadiya ilaika liaqtulak." Ambo ndak ka mambaleh untuak mambunuah kakak. Kenapa? "Inni," sesungguhnya adikmu ini, "akhafullah," takut kepada Allah, "Rabbal alamin," Tuhan semesta alam. Jadi, ndak dilawan dek adiaknyo. Mereka tertidur karena keletihan berburu, mako dijagokanlah si Kabil ko dek si Habil. Ko adiak ang sadang lalok lamak, ko kesempatan ko, ampoknyo jo batu je. Sadang manungkuik lalok ko, supayo nyo mati, agar kamu dapat nikah dengan Aklimah. Karena hatinya sudah dikuasai oleh iblis, nyo ambiak batu, nyo ampok adiaknyo nan sadang lalok tadi. Meninggallah manusia pertama di dunia, terseraklah darah di persada ini. Maka bumi ketika itu bergoncang karena anak Nabi membunuh adiknya. Jadi anak Nabi se, Pak, ndak dapek petunjuak sadonyo. Apo lai anak ustad. Jadi kalau ado anak ustad nan disabuik Pak Lurah tadi terlibat narkoba, jan ustadnyo Pak salahan. Lai tadanga dek Pak tu? Iya kan? Ko ustad ko indak salasai ko, anaknyo narkoba. Ndak ada kaitannya. Kalau Bapak menuduh seperti itu, berarti menuduh Nabi Adam tidak beres. Ya kan? Tidak ada kaitannya. Nabi Ibrahim jadi nabi, kekasih Allah. Ayahnya membikin patung dan menyembah patung. Namanya Azar. Ya kan? Jadi jangan ada. Si anu ka baminantu, sia ka minantunyo si anu. Eh, kok tahu ambo, ambo larang. Baitu. Itu ayahnyo pampok pajudi. Biko pajudi lo minantu tu, biko sarupo ayahnyo. Tidak, bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Ya kan? Belum tentu orang jahat anaknya jadi jahat, dan belum tentu orang baik anaknya jadi baik. Ya kan? Jadi si Kabil ini ditetapkan oleh Allah untuk masuk neraka. Jadi ibu nan masuak narako basuo si Kabil tu nanti. Ado nan ingin basuo jo si Kabil? Ah, masuak narako lah. Tapi kalau ingin basobok jo si Habil, masuak sarugo lah. Ah, ciri-cirinyo si Kabil tu, Ustaz, kuliknyo itam, tu kamanakannyo Mike Tyson. Rambuik karitiang, badannyo kekar. Ya kan? Si Habil itu kulitnya putih, hidungnya mancung, dan orangnya sangat lunak lembut. Siapa cucunya? Ah, itu cucunya sia nan santiang main bola tu, Cristiano Ronaldo. Ya kan? Jadi Allah mengisahkan itu supaya kita meniru si Habil, jangan meniru si Kabil. Surah a tadi itu, Ustaz? Surah Al-Maidah ayat 27, 28. Kito caliak nan 29 lai. Kalau mati si Habil tadi, baa parasaan si Kabil sudah tu, Pak? Sampai kini co itu manusia mah, Pak. Lah terlanjur adiak mati baru manyasa. Diak, jagolah baliak, maafkan uda yo, Diak. Ndak bisa nyo jago lai. Ndak bisa, angoknyo lah diambiak Allah. Sasa dahulu pandapatan, sasa kudian ndak baguno. Disandanglah adiak ko, ada mufasirin mengatakan 100 tahun. Ndak tantu ka dipangan urang mati ko, juklaknyo alun ado. Pai ka lauik, lauik manyumpah, "Kabil, jangan mendekat ke sini, engkau pembunuh." Pai ka gunuang, gunuang manyumpah, mangutuak, "Wahai Kabil, engkau pembunuh, yang engkau bunuh adikmu sendiri." Sehingga Kabil tu, bapak-bapak, sangat stres. Itulah perbuatan doso. Di Riau kan ado ndak, Pak, urang nan sadang dicecar dek kejaksaan? Kalau di Sumatera Barat lah banyak, Pak. Dicecar berjam-jam oleh kejaksaan, tertuduh korupsi, pingsan, mati. Di Riau ado. Ah, itu dek babuek salah, Pak. Mangko karajo nan batua-batua sajolah. Jadi, nan mangumpuan tabuangan korban, jan dibawo lo untuak babini pitih korban tu. Beko dikaduan urang, Apak stres. Karano karajo tu salah. Ha, nan jadi kapalo dinas jan korupsi, nan jadi guru jan dilapia dana BOS. Lai tadanga dek Apak tu? Iya kan? Doso mambuek awak susah. Jadi jangan dibikin dosa. Kita akan susah sesudah itu. Ah, jadi sasa ko tibo kalau lah tajadi. Ah, Allah dek lah 100 tahun nyo mamikua mayik ko, Pak. Nyo agiah dek Allah patunjuak lai. Baa caro patunjuaknyo, "Faba'asallahu ghurabai yabhatsu fil ard." Diutus dek Allah buruang gagak bacakak. Mati sikua buruang gagak tu. Ya kan? Kemudian diperlihatkan oleh Allah buruang gagak tu manggali tanah. Ka si Kabil. Nampak dek si Kabil. Bagaimana burung gagak itu, kawannyo nan mati tu, nyo gali tanah, nyo masuak ka dalam tanah. Ah, nampaklah dek si Kabil. Oh, urang mati ko ruponyo bakubuan. Tapi lah 100 tahun manyandang mayik, Pak. Coba bayangkan hukuman Allah di dunia baru tu, ah. Itu nanti masuak narako lo lai. Ya kan, di dunia sudah dibikin susah. Apalagi masuk neraka. Ah, kecek Kabil, "Oh, celaka aku. Mengapa aku tidak mampu membuat seperti burung gagak ini, sehingga aku dapat menguburkan mayat saudaraku ini?" Maka jadi dialah termasuk orang yang menyesal sampai dia meninggal. Itulah kisahnya. Jadi jangan ditiru Kabil, tirulah Habil. Apanya yang ditiru? Ikhlasnya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا الله يا رحمن يا رحيم، يا مالك يا قدوس يا سلام، يا مؤمن يا مهيمن، يا جبار يا متكبر، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنه قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا تفرقا معصوما. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وشر الدنيا وشر الآخرة. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم. تقبل يا كريم. Mudah-mudahan kita dipertemukan oleh Allah kembali. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga kedatangan Buya kita ini bisa untuk menjadi suatu pemicu atau masyarakat kita yang berada di rumah ini. Mudah-mudahan warga-warga lain atau masjid-masjid lain berkenan juga untuk mendatangkan Buya untuk berikutnya ke Kota Dumai ini.